Bon, BBT ta bayendo hopi bon. Entre tanto, nos a stipulá algun proyekto ku nos ta bai entamá, en todo kaso pa kuminsá kuné. E proyekto di mas avansá, un promé, kaminda nos ta bai traha riba un terminal di almasenahe di kombustibel na sùit di airport. Esei ta kanando basta. Nos sa ku dia promé di sèptèmber resientemente bo persona keda a tuma e funshon di direktor di proyekto. Unda Boneiru ta pará awor aki ku henter e transishon pa energétiko duradero? Hopi bon, paso na sèptèmber mi a kuminsá, na òktober ya kaba nos a entregá e promé dokumentonan pa kuminsá ku un terminal di almasenahe nobo na Zuid di airport. Pero esei no ta hasi Boneiru duradero. Un terminal di almasenahe di kombustibel di fosil no ta pas den e lokual ku nos a bisa ta duradero. Pues tin un otro proyekto ku ta hopi mas grandi i mi ta kere pa pueblo di Boneiru hopi mas importante ta ku BBT ta bai yuda huntu ku e partnernan lokal, pues ku Contour Global i web i tur e otronan energétiko, nos a bai partner pa nos pa finansiá un sistema di traha produsí koriente ku eigenlijk no mester ei kombustibel mas. Nos tin mester ei koriente bèrdè. Pues nos ta bai bini ku turbinanan di bientu, mas nos ta bini ku sistema solar. Anto esei ta kanando hopi bon den sentido ku nos ta bes ta pensa awor den ki diseño huntu ku Contour Global nos por kuminsá ku un sistema ku por ta den kuminsamentu no ta 100% bèrdè, pero si nos ta kere ku nos por yega te na 70 òf 80% di tur koriente na Boneiru produsí na un sistema bèrdè ku no tin CO2 mas. Pues einan nos ta bayendo, plannan ta hopi konkreto, den par di luna ya kaba nos a fiha hopi kos. Tambe mi por bisa ku gobièrnu hulandes a duna nos kaba un montante di 10 mion euro komo eigen vermogen, ku ta duna nos e kapasidat awor di ban buska finansiamentu eksterno i tambe pa den sentido ei bini ku un sistema di finansiamentu mas barata. Al final, kiko pueblo di gobièrnu ta bai sinti? Nan ta bai sinti ku koriente su preis tin ku baha. Nan ta bai sinti tambe ku manera ku nos ta produsí koriente ta un manera mas konfiabel. Pues sistemanan di blackout, aunke no ta kos di awor aki mas, pero nos sa ku sistemanan di produkshon di koriente bèrdè, un, ta mas konfiabel, dos, no ta rekerí kombustibel i nan ta hopi mas barata. Pues gobièrnu i pueblo mester bai sinti esaki den futuro.